Pemirsa, fenomena alam, Sungai Bengawan Solo di Bojonegoro, Jawa Timur diselimuti eceng gondok sepanjang 5 km. Keberadaan eceng gondok ini diperkirakan akan menghilang dengan sendirinya ketika masuk musim penghujan. Tumbuhan eceng gondok menyelimuti permukaan Sungai Bengawan Solo di Kecamatan Malo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Tumbuhan ini bahkan menutupi seluruh permukaan sungai dengan panjang diperkirakan mencapai lebih dari 5 km. Meski terlihat pemandangan indah, namun warga yang sehari-hari memanfaatkan sungai untuk beraktivitas kesulitan melintas. Kalau penyebabnya sendiri kurang begitu tahu, Mas. Kemungkinan ini kan karena di sebelah timur ini ada bendungan Gera itu ditutup, jadi kan airnya berhenti. Dan ini eksekutifnya mengendap di sini. Keberadaan tanaman eceng gondok ini diperkirakan akan menghilang dengan sendirinya, tepatnya saat debit air sungai kembali naik di musim penghujan. Dari Bojonegoro, Jawa Timur, Dedi Mahdi, iNews melaporkan.